Masusyan tamu pu ngeni ing aldo iti, ing ika-19 ning Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding mig-sponsor king kapiesta nang Santo Domingo de Guzman, Marvin Kiambao. Pasalamat nang Jose Pepe Hison, Roland Gonzales, Chris and Rona Gomez, Mila Canlas, Estrella Jimenez and family, Super Sabon Mexico, first anniversary, birthday thanksgiving, Carmen Panlilio. Para king speedy recovery nang Lucy Lacsina, Jenny Lynn Bonifacio, Father Reguel Fuertes, Randy Sarmiento, Father Boris Iris Santa Ana, Emily Herrera, Candelaria Aguila, Reynaldo Bundalian, Melencio Sambile, at Mario Supan. Special intention, Marisa Pingol and family, Elise Rosel Di Maunahan. Antimurin para karing kaladuang purgatorio, lalu-lalu na dari Domingo Senior, Conchita, Mariver, Reynaldo, Roy, Reynaldo, John Paul, Roman, Matilde, Lamberto Senior, Antonio, Carmelita, Teresita, at Reynaldo II. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makatipun tamu anting metung a pamilya ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Aku ing mabie tinape, tinipang ibat banua, ngana ning Ginu. Ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. Ing bie ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka anti murin. Susundu neng pakilala ning Ginu ing keyang sarili anting tinape ning bie, ing tinape a babie-bie alang angga. At susundu nang paganakan ning Ginu ing babie na ing keyang sarili kekatamu, ban mikabie tang alang angga. Nasa na ning Ginu ing dinan na katang sustansya. Ing pekamasustansyang pamangan king bie, yapin ing kayang mismung sarili. Mu pin neng kai, mas pipilinan tamu ing lasun kesa keng sustansya. Pipilinan tamung lasunan ing kekatang sarili karing dakal a bage a makasira king kekatamung espiritu, king kekatang bie, karing kekatang relasyun. Ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting misa, sisian tala ring pinandit mas pinili tamu ing lasun kesa king sustansya. Nga tamung sumabi, Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ay panigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu, kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, daratang kaming mibait pasibayu king danum at espiritu, ban pagmasusyan ing pangayampun mi king Ginung Jesucristo. Tagkilan mo ring bie mi, at gawan mong tanda ning kekang lugud para karing sablang tau. Iti pu aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Kilub ning metung a aldo, pamaglakbe, linakad yang papunta king ilang i Elias. Tinuknang ya at linukluk lalam ning tanaman a retama, at pignasan na ing mate ne sana. Nganang menalangin, "O Ginu, magkasya na, Kuanan mu na ing bie ku, e ku migit karing pipunpunan ku." Kaybat na nita, migkera ya at mipatudtud. Kabud-abud, ating angel a tinagkil kaya at ngana, "Migising na ka at mangan." Anyang linawe ya, ikit ne king kabuntukan na ing metung a tinape melutu karing babo ring mapaling batu at metung a bangang danum. Mengan ya at minum. At kaybat, mipatudtud yang pasibayu. Pasibayu yang dinatang ing anghel ning Ginu, tigkil ne at ngana, "Elias, mibangun ka at mangan, uling makaba pa ing lakaran mu." Mibangun ya, mengan at minum. Uli niti, mibawi ing sikanan na, ban makalakad ya kilub ning 40 aldo papunta king bunduk ning Horeb, ing sagradung bunduk. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man. Labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu yang pagmaragul ku. Makiramdam kayu at tumula, ikayung mayalipusta. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Parangalan ye kambe ku ing Ginu. Miyabe-yabe tayang purian ing kayang lagyu. Menigapu ku king Ginu at pekibatan na ku. Karing sablang katakutan ku, linigtas na ku. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Lumawe kayu kaya at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne, kinabus ne king sablang dusa na. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Ing angel ning Ginu babanten no retang mikatakut at gagalang keya. Pilasan yu at subukan ing kayang kayapan. Tumula ya ing taung kaya magsantungan. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. E ye sa palungkutan ing Espiritu Santo ning Dios, uling ya ing minye tatak kekayu, at ya ing katibayan ning kekayung pangayatbus, potang datang ne ing aldo mituldu. Ilako yu na ing nanumang mapait king lub yu, mua at kasbu. Tuknang na kayung magsalitang magaspang, maglibak, at mipapasyag marawak. Nune, maging maganaka ko sana at mapaglimus king metung at metung. At mipapamatawad kayu, antimo ing pamamatawad na kekayu ning Dios kapamilatan nang Kristo. Anti na ning anak na kayung pakamalan ning Dios, tularan ye. Mibiebie kayung mitmung lugud, antimo i Kristo. Uli na ning kaluguran na katamu, dinaun na ing bie na bilang masamyung ain at sakripisyung makaligaya king Dios. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ngening Mayap a Balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aku ing mabie tinape a tinipa ibat banua, ngana ning Ginu, ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mibubulungan la ring Judio uling sinabi na, "Aku ing tinape a tinipa ibat banua." Sinabi ra, "Aliwa iti i Jesus a anak nang Jose? Balu taya i tata na at ima na. Makananu nang asabing tinipa yang ibat banua?" Mekibat ya i Jesus, "E na kayu mibubulungan. Alang makalapit kanaku, subali mu nung ilapit ne ning Ibpang mitubud kanaku, at pasublian keng mie king tauling aldo. Makasulat karing libru da ring propeta, ding sablang tau turuanan na la ning Dios. Ding sablang mekaramdam at mebiasa king turu ning Ibpa, lumapit la kanaku. Iti e mangabaldugan king atin nang menakit king Ibpa. Ita mung ibat king Dios, ya ing bukud menakit na king Ibpa. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing maniwala atin yang bie alang angga. Aku ing tinape ning bie. Mengan lang mana king disyertu ring pipumpunan yu, makanyan man mengamate la. Dapot iti ya ing tinape a ibat banua. Ing ninumang mangan kaniti, e ya mate. Aku ing mabie tinape a tinipa ibat banua. Ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. At ing laman ku, yang tinape a ibie ku, ban mie ya ing yatu." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilya. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak pu, Am. Ing tutu na niyan, manibat inyang mig-pandemya, metung kareng pignasan kung gawan, ya pin ing maging fit, mika fitness regimen. Ing kanakung motto, "Less rice, more exercise." Ha? Siguru aliwa mu ya kung makanyan a pangarap o ilusyun king bie, ne? So, mapilan a aldo, inumpisan king less rice, more exercise. Uling siyempre, e na ka man milwal, e ke makapagmisa king kilwal, atyu ke mu seminaryo. Oneng pilan mung aldo itang less rice, more exercise. Magadwa neng banua ing pandemya, o ini, more rice, less exercise ku pa murin anggana ngeni. Bisa kung maging fit, e uling bisa kung magpa-sexy, e ku naman kailangan ta, e na ku man artista o modelo. Bisa kung maging fit at mag-exercise, uling, bang kanita, apangan ku ing buri ku. Ala kang karapatan mangan nang mangan nung mag-maintain kang panulu, nung mag-maintain kang cholesterol ampong uric acid, dapat mag-exercise ka, ba mung asundung apangan ing buri mu. Kalupa ne nitang, atin mu ring panulu, kanan ku na ing buri ku. O reng mag-exercise, mekad makanyan la naman. Bang apangan ku ing buri ku, mag-exercise ku. Pero ngana pin ning metung a mamilosopo, Among, e ka mangan, mate ka. Mangan kang dakal, mate ka. O keta na kung mangan dakal, ngana, at least mate kung mabsi, ngana. Tutu ya pin naman. Metung karing nyaman na ning bie, ya pin ing pamangan, lalu na itamung Kapampangan. One who knows how to enjoy good food knows how to enjoy life, because food is life. Ngana ning metung a paring Pransiskano, deng kanung taung adwa baba, ila kanu reng mas maka-appreciate keng lelangan na ning Dios. Metung karin, ing pamangan. Double chin people are good food buddies. Their principle, ing prinsipyu da, God has given us food to enjoy. Wa pin naman, binye ne ning Ginu, ibat ya king Ginu, enjoy taya. Wa man, it sounds hedonistic, but in essence, it is true. Food is meant to be shared and enjoyed. Manyaman pin naman ing mamangan. However, atin ya pung warning. We can also be malnourished despite food plentitude. Anggang pan dakal ka pamangan, dakal ka kakanan, pwede ka rin palang maging malnourished. Kanita balaku sa, deng malnourished, ila retang e makaing makapangan. Kulang a pamangan. Ngeni pala, malnourishment is not only about lack of food, it's also about eating the wrong kind of food. Potang maling pamangan ing kekang kakanan. And eating the wrong food eventually will kill us. Nya pin pu e wari, dimdam ta ne itang prinsipyung, "You become what you eat," ngara. You become what you eat. Mapamangan kang babi, lalu na ing tabang babi, maglupa kang babi. Mapamangan kang kambing, mamaw kang kambing. Mapamangan kang healthy food, you become healthy, you glow and become more beautiful. You become what you eat. Nya pin, ultimately, we have two choices when it comes to food. At nanu la reng choices a ren? It's either you eat, you feed your body's poison, or you feed your body's nutrition. Poison. Atin pu waring pamangang lasun? Wa, atin. Pota pung king seminaryo, uling mapilan kareng pari seminaryo, matas la gout, metung ku pu kareta, uric acid. Pota pung miglutu yang chicharong bulaklak ing kusinera mi, potang kukua na ke kareng chicharong bulaklak, "Lasun," ngami, tsaka mi kanan. O at least mo balu mi makakarok kekami. Lasun. Ing puntu, ing pamangan, aliwa mu ing lulutu at kakanan. Atin pang aliwang sustansya o lasun a lulub o paburen tamung lungub king bie tamu. Alimbawa, mapalyaring ali ka pin malnourished katawan, pero malnourished na ka man kaisipan, uling tinuknang kang mamasa at mimisip. Mapilan kareng kaluguran ku pung makiedad na, ating sasabi, "Among, ngana, manibat pu inyang migpandemya, obat meging mapangalingwan ku pu," ngana. "At saka rin pung aliwang amanu, e ko balu kabaldugan," ngana. O, ngaku pung kukutang, "E wari pu dati mahilig ko mag-sudoku ampong mag-crossword puzzle. Tiknangan yu pu wari." "Ay, Among, metamad na ku," ngara. "Metamad na ku pung mamasa." O ita, nung akatamaran mu na ing pamanais king kekang kaisipan, talagang purul ya. Ngana pin keng English, "You lose what you don't use." Maging malnourished ka pamisip. E ka pin malnourished katawan, pwedeng malnourished na ka man pilubluban. Uling puru negatibu at kasiran ing kekang papansinan. Alimbawa, potang malungkut ka, Potang malungkut ka, pakiabayan mu pa ring magmalu na kalupa mu, talagang milako ka pag-asa king bie. Potang medyu milalako ka pag-asa, deng pakiabayan mu, detang masayang kayabe, retang maili mung maili. Potang madidepress ka, e ka manalbe pelikulang makadepress. Manalbe ka comedy. Itang sagakgak ka't maili. Nya masanting itang pipilinan tala naman deng taung kaistorya tamu. Nung purus nang negatibu ing kekatang daramdaman at akakit at lalawen, maging malnourished ka pilubluban. Dagul nang dagul ing takut king kekang pilubluban. You become sad and you succumb to desperation. E ka pin malnourished katawan, malyaring malnourished na ka man dapat at gagawan. Uli ning makasirang bisyu a kekang sisesen at panatilyan. E ka pin malnourished katawan, malyaring malnourished na ka man king bie. Uling mabibie kang makasarili. If you feed yourself poison, you end up being poisonous. Maging ka namang lasun, ika mismu. Makalasun ka pangatau, ala nang bisa makiabe keka, uling nega ka, ngara. Negatibo kang tau, and you end up dead. Nya siguru asneng kasanting paganakan ning Ginu, ngana, "Aku ing tinape ning bie. Ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. Ninumang mangan kaniti, mie ya king bie alang angga." Ya ing pamangang pekamasustansya. Ya ing sustansyang magdalang resistensya keng makasakit a panaun, kalupa ning panaun tamu, king makalagnat a peligru, king makatamleng kapagsubukan, king makamateng trahedya. Lason o sustansya? Sana pane sustansya ing pipilinan tamu. At ing Ginu, ya ing sustansya ning bie, sustansyang magdalang bie alang angga. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, paipatas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginung Jesus para karing sablang agkatan nang talakad at sumulung king karelang pamaglakbe. Nga tamung manalangin, Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Ulitan taya pu. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para karing magdulap keka king karelang kawengyan, ibie me ing tinape ning kasalpantayanan, nung ali ing dalan ning katutuan, maging binayang makaba para karela, inya ngaming manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para karing sablang mabibie lalam ning kaligaligan, ibie me ing tinape ning kapanaligan, nung ali ing dalan ning katimawan, maging binayang mabayat para karela, inya ngaming manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para karing sablang mabibie king pamikasala, ibie me ing tinape ning kapanisyan, nung ali ing dalan ning kapatawaran, maging binayang maralumdum para karela, inya ngaming manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. para karing mabibie king pamisalangsang. Ibie me ing tinape ning pamikasundu, nung ali ing dalan ning kapayapan, maging binayang marayu para karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para karing mabibie magdili-dili, para mu king karelang sarili, ibie me ing tinape ning pamakidamayan, nung ali ing dalan painturu king lugud, maging binayang malungkut para karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Para karing kapatad tamung malalasun, uli na ning kasakitan daralan ning pandemya, ding malalasun king danup, keyalan obra, king sakit, ding kematen, mananasanang ing sustansya a daralan na ning kayapan ning balang metung, yang palablab king pag-asa, king sikanan, talakad pasibayu, magumpisang pasibayu, makisulu king dulang ning Ginu. Ginung Jesus, tinape ning bie, ipaintulut mung ding mamangan keka, maging tinape no man para karing aliwa. Ing makalakad kami karing bakas mu, ngeni at kapilan man. Amen. Ita pung makasadyang mag-offer, talakad no pu. isipan, lugud, gawan mung katawan at daya mu, ban maging pamangan mi ngan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, a Ibpa mi, lalapit mu ke keka kapamilatan nang Jesus, ing tinape ning bie a tinubud mu kekami. Gawan mu kaming antimo ing ume mi nang kanan, ing mabie nang katawan Kristo, misasan metung patutu keka, miyayatad king keyang bie keti king yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang dangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan, ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami, king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Banal, banal ka, O Ginu, banal at mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo at pari. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king malmung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anyawaran tamu ing grasyang parating makapili king masustansya kesa king makalasun, king makaibie-bie kesa king makamate, king panalanging tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan. Agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Yabut tayu king masayang paralan ning kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Kapatad, nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing pekasustansya ning bie, a magdalang alang anggang bie. Mapalad tamu, itamung ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. kaloob at pagsasalung walang hanggan. Basbasan ang buhay naming handog, nawa'y matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laan ng lubos sa mundo, sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay, binasbasan, hinatid, inialay. Buhay na ganap ang sa amin kaloob, ang pagsasalung walang hanggan. Para ating sa kapwa maging tinapay, kagalakan sa nalulumbay, katarungan sa naaapi, at kanlungan ng bayan mong sawi. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay, binasbasan, hinatid, inialay. Buhay na ganap ang sa amin kaloob, ang pagsasalung walang hanggan. Buhay na ganap at pagsasalung walang hanggan. Panalangin kang San Jose, itamu pu siklaud tamu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios pinibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampon sikanan pinubluban, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19, itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal, pagkalam mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. Ginu, iti sanang Eukaristiyang pigkalub mu kekami, pagdala na keng kaligtasan at papanatilyang tapat king sala ning kekang katutuan. Iti pu aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing kailangan tamu, lalu na kaniting masakit a panaun, nutrisyun, e lasun. Sustansya, ban mika resistensya. At yapin ita ing babie na ning Ginu. Ing kayang mismung sarili, ing pekasustansyang babie resistensya king masakit a panaun. Ing tinape ning bie a babie-bie. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku yang buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing tinape ning bie a pengan mi, tegulaling na kami king metung at metung, nung kasanmetung mi ya ing Ginu, dapat mi ya namang kasanmetung ing balang metung at metung. Nung tegulaling na ing keyang sarili kekami, kapamilatan ning bie na, dapat keng mie para king metung at metung, at pagkapilitan king busal ming alang taung madadakurak a katuliran. Atuparan tamu iting tungkul at misyun king bie at bendisyun ning mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, tinggap ye at pengan ing sustansyang babie na ning Ginu. Ume na kayu at munye mu namang sustansya karing kapara yung tau. Salamat king Dios. Miras na o binilyagan, ipang ikaw